Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салам-маршалла ду шуьга, махкой. Тхо тахана хьошалгӀахь ду литературный мемориальный комплекс, музей Ахьмада Сулейманова. Совдат, хьуна Дела реза хила тхо тахана кхайкхарна. Тхо дона хаза а хеташ даьхкина хӀокху музее. ТӀаккха ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Ахьмад Сулейманов муха къонах вара аьлча, иза уггаре вайн нохчийн къоман седарчех уггаре сирла седа бара, хӀунда аьлча иза, цо беш болу болх а, цуьнан некъ а беркате хилар а, иза вайн тахана тӀаьхьара заманахь гучудолуш ду. Иза яздархо вара, иза поэт вара, иза исследователь вара иза дона. Цо дукха научный исследовательский белхаш бина, цо вайн нохчийн къоман жайна арадаьккхина, «Топонимия Чечено-Ингушетии» аьлла, инзаре дукха научный болх бина цо дона. Цул совнаха иза художник хилла иза, и корматалла йолуш хилла иза. Ас ма-аллара, поэт хилла иза. ТӀаккха вайн мехала хӀун ду аьлча тахана, иза вайн нохчийн шира кицаш дӀаяздеш, и белхаш бина цо дона. Иллеш, вай нохчийн шира иллеш, кицанаш, вай нохчийн Ӏадаташ дӀа а яздеш, вайна тахана хьакхачийна дона. Царах, и белхаш бинчарах, царах цхьаъ Ахьмад ву Сулейманов. ТӀаккха кхин а ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, иза 12-чу июнехь хӀокху шеран нохчийн мединститутта конференци яра йина. Ерриге оьрсийн научно-практический конференци яра иза, дуккха хьеший а баьхкина, вай нохчийн къоман гӀарабевлла Ӏелам нах, Ахьмад Сулейманов белхаш бина, цуьнан накъостий хилла, цуьнан дона ученикаш хилла, дуккха накъостий бара вовшахкхетта цу конференцехь. ТӀаккха цара дуккха цунах лаьцна хӀумаш дийца, суна Ахмадов Мусас аьлла долу дешнаш ала лаьара. Ахмадов Мусас элира, Ахьмад Сулейманов муха стаг вара хьуна аьлча, иза вайн нохчийн къоман Ӏадаташ лардинчарах Ӏу вара. Нохчийн къоман сий, синкхетам, Ӏадаташ, тӀаккха нохчалла, нохчалла бохуш долу хӀума, и царах лардинчарах Ӏу вара Сулейманов Ахьмад. ТӀаккха и а доцуш, цуьнан чӀогӀа корматаллаш йолуш вара Сулейманов Ахьмад. Ас ма-аллара, иза, олу вай, иза дона хьехархо вара, преподаватель вара, тӀаккха яздархо вара, поэт вара иза дона. Иза суртдилархо вара, художник, цуьнан дуккха белхаш, вай дона дехар дийр ду, жима тӀаьхьо Совдатс вайн гойтур ю, цо йиллина йолу и суьрташ, иза а вай хьовсур ду, гур ду вайна. ТӀаккха делахь а, вай коьрта Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, Ахьмад волу санна къонах виц ца вар, цо беш болу болх керлабаккхар, нахана дӀабовзийтар, кегийрхошна дӀахаийтар, и Ӏалашо йолуш ду тхо тахана кхуза дахкар хӀокху дона музее. ТӀаккха, Совдат, хьоьга хаттар хир ду-кх дуьххьарлера хаттар. ХӀара музей кхоллалуш, муьлха шарахь кхоьллина яра хӀара музей? ХӀун Ӏалашо йолуш кхоьллина яра хӀара музей? Дийцахьа, Совдат. Дела реза хуьлда Мухьаммад дахкарна а, ларарна а, лара хьакъ волуш стаг вара. ХӀокху амис бинчу, суна цунах ала готтар хала ду, хӀунда аьлча со цуьнан нус ю, тӀаккха цхьацца тайпана хӀуманаш хуьлу-кх цу юкъехь, тӀаккха хетта дӀадийца хууш цхьа чӀогӀа говза Ӏилманча а яц со. Делахь а суна лиънарг со и дӀавалале, и кӀелвиссинчу хенахь, и цомгуш волчу хенахь а цунна юххехь лаьттина ю. ТӀаккха лелачу хенахь-м тхоьга кхочуш а вацара цкъа, цхьа массо а метте, и хӀокху мехкан а йоӀарий, мехкан а кӀентий беш лелла стаг вара, ша верг шех хеташ вара массо а нохчичун дола Ӏамал аллара, иштта гӀаролехь лаьтташ царах нах бан гӀерташ и беш а стаг вара. ТӀаккха и уже гӀелвелла, иза воккха хилла чу виссинчу хенахь, тӀаккха цуьнан дог-ойла а йовза а йовзара, хаа а хаьара, дуккха а ладегӀара, алсам нислора, тӀаккха хала зама а яра и дӀаволучу ханна, 95-чу шарахь дӀаваьлла иза. ТӀаккха уггара цунна тӀеӀаткъам беш, уггар хӀокху нохчийн къоман хала хан еана зама яра и зама. ТӀаккха цо бина болу белхаш а, цо лелийна долу хӀума а, цо дукха чӀогӀа бина болу некъ, хьегна къа а, гӀазкхашна дина титанический труд цуьнан, массо а агӀора дӀадуьстича, и белхаш а зе бовш лаьтташ а бара, хӀунда аьлча цуьнан хьан хаттар тӀера жима дӀа кхечу агӀора-м даьккха а, даха-м ди ас и, делахь 94-чу шарахь цуьнан уже араяьлла йолу полное собрание и топонимии Чечни, цхьа а цензура а йоцуш, дукха чӀогӀа иштта дика хила ма-еззара араяьлла йолу иза, типографехь араяьллачул тӀаьхьа цигахь ягна дӀаяьллера цуьнан иза, и хӀума чӀогӀа хала лайра цо. Хьалха и топонимия бахьанехь дукха чӀогӀа хьийзийна стаг вара и Ӏедало, массо а хенахь цензура йолуш, и нохчалла вайна хӀетахь шуна кегий ду, делахь тхо, со цу хенара жима хӀума дакъа кхаьчча, чӀогӀа луьра дара и нохчийн хӀуманаш дийцар, леладар, цу тӀе гӀертар, ну, одобрять деш хӀума дацара тӀаккха. Цундела цуьнан и шен хьалха йолу, хьалха араяьлла йолу, четырёх частях араяьлла яра цуьнан и топонимия. Цул тӀаьхьа, цу юкъехь чӀогӀа иштта леррина цхьа хӀума дӀа а, схьа а нисвала йиш йоцуш чӀогӀа иштта в рамках юха иза массо а хенахь цензурах чекхйохуш иштта дийнара. А уже цул тӀаьхьа шен легендаш йолуш, массо а хӀума, шен полевой материал хаза дика араяьлла аьтту а хилла, чӀогӀа мехала болх бара-кх цуьнан хӀета и арабаьлла хилларг, иштта иза яга а ягна, чӀогӀа цунах удар хилла волу цунах, чӀогӀа иза боккха сингаттам баьлла а вара и. ТӀаккха цо цу хенахь аьрна хилла ша лелийнарг, оццул ша хьегна къа, кому это щас нужно, хӀинца хӀун до цунах, иштта бохуш, иштта хӀинца хӀара вахьийла а меттиг бацара, аша готта цхьана квартира чохь дара тхо, гӀалахь а, цигахь йолу хӀума, цуьнан и дукха йоккха библиотека а хӀаллакьхилара цуьнан, и тӀом юха баьлча а, тӀаккха аьрна хилла ша лелийнарг бохуш, дукха чӀогӀа иштта и оцуьнан сингаттамийн балехь вара и юха. Иштта цунна дог эца а, цунна иштта холчу хӀоьттина волу дела, хӀума дац цунна, амма Дала мукъалахь иштта вай хӀара зе дойур дац цунна, вай кхана-м иштта хӀара дӀа ма дирзинехь хаза цхьа музей йина, оцу чу ерзийна хӀуманаш иштта хаза дика болх беш, иштта и хӀума дийр ду вай бохуш, иштта цунна дог оьцуш, иштта хӀума къамел дора-кх аса, дора даккхий цунах. Иза ас хӀунда тен тӀедоьгӀна деш дара. Массо а хенахь и Эдуард Мамакаев хестош хуьлуш вара и. Дика кӀант хилла Эдуард, и санна волу кӀант волу да велла а вац, цхьана баттахь, ах баттахь бен вовшийн даже гина а вац, марзо эцна а вац, хӀетте а цунна оццул и музей йина, и дина цо чӀогӀа лоруш а, иштта кӀант вара-кх, вуьйцуш хуьлуш вара-кх и Эдуард тӀаккха. И цунах аьлла иштта, хӀинца иштта хӀума дезаш хир ду-кх цунна аьлла, цунна дог оьцуш олуш дара иза, я цхьа а понятие яцара сан, я музей муха хила, хир ю иза, сан кхетамехь музей вообще чӀогӀа иштта цхьа чӀогӀа меттиг цхьа ма хила езаш ма яра иза, тӀаккха юха цунна и хазахетта хилла хиллера-кх иштта и алар, тӀаккха писательш уьш а баьхкара цуьнга, и волчу хьажа. Юха цаьрга дийцина хилла-кх цо иштта шен зе вовш вац, оказывается, иштта со хьийзош, иштта боху моьттура суна, тӀаккха цо и ала хилча, Совдатца иштта музей йина, цу чу хӀуманаш дӀа а хӀиттийна, иштта шен ваха а эхкана, музей йийр ю аьлла, шена и ду, важа ду бохуш, юха ара а ваккхийтина, эццахь ас иштта дӀагойтура, эццахь корехь арахьа иштта цхьа беш йолуш хӀокхуза уьйтӀа ю хӀинца цигахь. Эццигахь вай музей йина, эццигахь и олий цунна, иштта цунна дог оьцуш, воккха лазаро лаьцна, тӀаккха гӀийла, дог гӀийла ма хуьлий оцу хенахь. Иштта дийцина долу цунах царна и дӀа а гайтина, иштта хӀокхузахь музей йийр ю аьлла шена, иштта и ду бохуш, юха цаьрга дийцина хиллера цо, иштта Алироев, Дала гечдойла царна, Арсанукаев, историк волу Алироев, юха хӀара писатель Бирсанов, хожа иза дуккха уьш баьхкина бара-кх уьш, 15 стаг вара, цара юха. Суна-м цо и хӀун дийцина а ца хаьара юха, цул тӀаьхьа Бирсанов, цуьнан 90 шо кхаьчча, Мартан тӀехь даздеш долчохь, цигахь ишчаш цига кӀотар даханчу хенахь, со ша-м зе вовш вац шуна шена иштта. Совдаца музей яйтар ю аьлла, иштта и дийр ду аьлла, шен хӀуманаш цига чу а йохкар ю аьлла бохуш. Юха а суна цо и аьлча, иштта со забар еш, со хьийзош боху а моьттура. ТӀаккха готтар чӀогӀа юха чуьра араваьлла ваьлларг юха соьга, суна-м хаза а ма ца хезна цо и аьлча. Иштта, Дела реза хуьлда хьуна, ахь иштта аьлла бахара, и аьлла бохура. Вай, тӀаккха юха бакъвала хӀинца мара. Ӏаччохь дан а ма дац, тӀаккха хӀара хӀуманаш, цуьнан уьш еза юй хууш, и шинна тӀамех и душ, цкъа подвал чу йогӀура, юха тхов тӀе йогӀура, юха дӀаядойла цхьана нехан чу, цхьана дӀахьора, юха схьаядайо, иштта чӀогӀа изинготтан хьийзийна, хьийзаш ма яра хӀуманаш, кӀелхьара яха гӀерташ цхьацца йолу хӀуманаш. Юха и библиотека цуьнан и дӀаяьлла, цигахь дуккха хӀума иштта да а дайна дела. Юха бакъвала хӀинца-м цхьаъ дан ма деза аьлла, иштта юха и хӀара хӀинца кхузиге хӀума, хӀинца кху юкъехь хуьлуш а ву, цуьнан гергара а ву Шаматуров, ву, цӀераш ма йогӀу ас церан ца яхча, да, хаийта, Сайдаш, ас окхаза чохь ву Мухьаммад, кхуза юьртара инициативный группа а кхоьллина, иштта цхьа решение принять деш, хӀума дан деза вай, и музей яла аьр аьлла иштта. Юха тхан иштта дӀа дуьйладелира тхо цу хӀуманна балхана тӀе. Саудат, ахь бехк ца белахь, суна тӀетоха хӀун лаьара хьуна аьлча, ахь элира, Ахьмад бала балхош вара шена, ша бина болу болх дӀакхачо къоман. Делахь ала лууш дерг хӀун ду аьлча махкахошка. Кхушара вай мехкан куьйгалхочун Ӏумарца, Рамзан Ахматович Ӏумарца 100 шо кхаьчча, 100 шо кхаьчча Ахьмад Сулейманов дӀайоьдуш мероприятеш ю, цунах лаьцна конференцеш хилла. Вайна ма-хаъара, Союз писателей Чеченской Республики Ӏаламат Елсаев, цуьнан накъостий хьалха а бойла, цара дона и Ӏийна волу квартира, и цо ваьхна волу, цу урамца, цуьнан цӀарах дона урам тиллийтина, Ахьмада Сулейманова аьлла. ТӀаккха цига мемориальный вуй табличка а яйтина, цул совнах Ахьмада бина болу белхаш, жайнаш карла а дохуш, и жайнаш арадохур ду аьлла, и болх дӀаболабина а бу. Вай дона от имени общественности цаьрга баркалла боху, Союз писателей вай царна Дела реза хуьлда а боху, баркалла а боху. ТӀаккха дона Институт чеченского языка, вай накъост волуш волу, Ахьмада Сулейманова ученик хилла волу Умхаев Хьамзат дона, всероссийский конференция 12-го вай жима хьалха элар-кх. Иза Ахмадов Муса, шорта дона, вай хьалха бевлла болу Ӏилманчаш, яздархой, поэташ, да а лоцуш, дош олуш, Ахьмадан сий ойуш, Ахьмад яй везаш болу мах хадош, цуьнан лаккхара мах хадош, лаккхара эгӀан тӀе дона, мах хадош дона, конференция йира вай, Совдат. Цундела ас ала гӀертарг хӀун дона аьлча, Ахьмад санна волуш волу къонах вуй, иза зе вайр вац. Иза Дала мукъалахь, вай нохчийн къоман везаш ву, дагавогӀуш ву. ХӀинца Дала мукъалахь жигара кхин а белхаш бийр бу, цо Ахьмада бина болу белхаш буй, толлуш, исследовательский белхаш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, ахь хьайн къамелехь эр а ду, цунна кхин а шорта чекхбалаза бина белхаш ма буй, Совдат, бан безаш дона. Цундела, Дала мукъалахь, со теш ву, шу музей шорлур ю, шу музей белхаш дика дӀа а гӀур ду, шун ма лаьа дона, аша шайна кхоччуш дона, шайн и хаттарш я планаш хӀитторш хир ю-кх аша дона, цхьа хӀуманаш, цхьа белхаш лело, таллам бан. Цундела Дала мукъалахь, цу тӀехь шуна Дала аьтту а бийр бу, Ӏедалан агӀор гӀо а, накъостал а хир ду, Совдат. Иштта ши дош ала лаьара-кх суна. Ӏедалан агӀон тӀехь гӀо хилла, иза къамел дац цу тӀехь. ХӀара дерг дуьне тхайна хьадевлча санна хетара тхуна, хӀара музей йийр ю аьлла, и решени тхайна кара кхаьчча. Иза сразу ца хилар, иза, хӀунда аьлча, жима ю аьлли, иза аьлла тхуна дага а ца догӀура, хӀинца цуьнан и цӀарах хилчхьана аьлла, дукха чӀогӀа хазахеташ, 212-чу шарахь хьайилла, яйвалелар хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьана шарахь йийна, 13-чу шарахь болх бан дуьйладелла тхо. ТӀаккха хӀинца тхуна чӀогӀа йоккха музей хетар, чӀогӀа доккха хӀума хетар, ю кху чохь йолу цуьнан экспонаташ олу, хӀинца хӀинца пачхьалкхан музей ю хӀара, муниципальный музей аьлла, иштта цӀе ю кхунна, кху оцу белхалой а бу, алапа а дуллуш, вуно дика тидам тӀе а бохуьйту тхуна. Делахь а чӀогӀа хӀинца цхьацца йолу цхьа рамкашкахь иштта несоответствующий. Совдат, делахь и шолгӀа, рогӀера хаттар дара сан. Цу вай юьйцуш йолу конференцехь Ахьмад Сулейманов ученикаш хилла болу, тахана гӀарабевлла болу поэташ, яздархо, царех Ахмадов Муса, иза дона Хьамзат Умхаев, тӀаккха дона Муса Авхадов, тӀаккха Бексултанов Муса, цара бохуш дерг хӀун дара, хӀара Ахьмадах лаьцна йолу музей, цунах лаьцна долу хӀума кхоччуш дона, хӀокху эгӀан тӀехь лаьцна долу хӀума иза дукха гӀийла ду бахара цара. Совдаккха деза бахара, музей шоръян еза а бахара, Совдат. Хьуна хӀун аьлла хета, цунах дерг алахьа ши ду. Иза-м чӀогӀа дика хир долуш дара, хӀунда аьлча и цара бохург хӀун дона аьлча, хӀинца кхуза вогӀуш волу стаг, хӀинца цкъачунна тхуна иштта цхьа класс принять тоьар, юха семинар ю, оха конференци ю. Ну, адам кӀезиг хуьлу тхан оха, шозза конференци еш йолу, тӀаккха иза академехь ян езара тхан цкъа, хӀунда аьлча тхан кхузигахь меттиг тоьа а ца тоьана. Юха вуьшта хӀинца хӀара болх цуьнан, кхуьнан белхаш тӀехь белхаш беш, иштта талла а толлуш, и болх беш кхузигахь хилча, целый студенташ, талламхой, учёныш болх бан йиш йолуш, декхар долуш меттиг ю хӀара хаза, нехан санна чӀогӀа цуьнан тахана кегаделла а ду, и а ю тахана хьаэцна массо а, вахьа а диллина хӀара цхьа кехат хьаэцна, хӀокхунна тӀехь цхьа цхьа книга хьаэцна, цул тӀаьхьа ваха хиъна болх бан аьлла, иштта хӀума дац, хӀунда аьлча хӀара хӀокхуьнан хӀуманаш кегаделла хӀума ду, и тӀом болчу хенахь и душ леларна, я яьржина ма хуьлий хьан, цхьа ши страница хийцаелча уже гал ма долий хӀума, цундела тӀаккха хаза нехан санна цу тӀехь болх бан безаш меттигаш ю кхузигахь. ТӀаккха кхуза хьавогӀуш волу стагана шен ваха а хиъна, шен меттиг билгалъяьккхина, иштта и хӀума дан дезаш хуьлу. ТӀаккха и хӀинца дӀахӀиттийна йолу хӀуманаш иштта а, и хӀинца по стандарту соответствовать ца деш, тхуна меттиг кӀезиг йолуш, тхан и ваха йилла, дӀагайта, и дан юха хьаэцна, иша ваха яхка аьтту бац-кх тхан цунах. ХӀинца хранилище яц тхан хӀокху, хӀинца иза чӀогӀа нарушение лерлуш хӀума ду, каталогизация аьлла, ечу хенахь шина шарахь сов и каталогизация ян ца луш даьхкара тхо, и яц бохуш цара, иштта тхан помещение ца хилча боху. ТӀаккха хӀара юха зал хӀума йоккха выставочный зал оьшуш хьал ду чӀогӀа. ТӀаккха иза тхан йоцуш ю, тхуна-м хӀара доккха, дуьнен чохь доккха хӀума хила йиш йоцуш доккха хӀума хетара, хӀара йина иза чӀогӀа дика а хета, тӀаккха цара а, массара а шайн хууш болчара а кхин йоккха хила езара. ТӀаккха юха хьавеанарг шен паргӀат болх беш ваха Ӏе, иштта меттиг еза, иштта бохуш и хӀуманаш дуьйцура. ТӀаккха хӀинца гой хьуна тхо дозалла деш, хӀинца хӀара юбилейный яра Кадыровн. ТӀаккха кху тӀе хӀинца тоьхна йолу и байт цуьнан, къонах мила ву бохуш дерг ю, къонах вехийца даймехкан сийна бохуш. ХӀара дерриг дуьне къонахий белшаш тӀехь дай бохуш, хӀокхунна шайх вай йича санна ю хӀара, кху тӀе тоьхна ю хӀара, главное, тхуна чӀогӀа мехала хеташ хӀума ду. Дуккха хӀуманна тӀехь а чӀогӀа ларам болуш а, тӀаккха хӀара, къаьстина ала лаьа суна хӀара хьалхара президент, и 95-чу шарахь дӀаваьллачу хенахь, цу хенахь и муфти вара. ТӀаккха иза эцу гӀойстехь боьдуш тӀом боллушехь, кхераме а доллушехь, шена дукха чӀогӀа луьра хан йоллушехь, шозза а кхуза юха тезет, и дӀаваьллачу хенахь кхузахь тезет и хан вара, и чӀогӀа цо лоруш хилла стаг хиллера иза. ХӀа, шозза цуьнан тезетахь хьаьнча, как муфти хилла, цу хенахь йолчу оццу и ша лара лоруш стаг вара бохуш, цу хенахь цо, цул тӀаьхьа кхуза Олхазаркотарара нах тӀебаханчу хенахь цуьнга аьллера цара, ша цу тезеташкахь, шозза а цуьнан тезетахь хилла вара ша аьлла. Юха цуьнан ваша, кхуьнан ваша, Ами ваша молла ву, вара, иза цо цига и волчуьнгахь хилла цхьа доӀа деш, иштта цуьнан цӀе яккха аьтту болуш яц, цундела и оцуьнца гергарло цига дӀа а вигна цара лела, и дукха чӀогӀа вазвина лелийра цара, дада тхан Ами ваша вара иза. ТӀаккха хӀара Шарпудис локхуш ду-кх илли, Аьрзу, мичахь ю хьан ницкъ, куралла бохуш. Иза ша йолу дукха иллиш кхо мел даьхна йолу, кхуьнан ша йолу поэзи аьлла, иза классика хилла, иллишка яьлла, эшаршка яьлла дӀаяхана ю. Цо язда, как поэт кӀезиг яздина цо. Цо и хӀунда яздина? Цо яздинарг чӀогӀа мехала, хаза яздина, но кӀезиг хӀунда яздина аьлча, и вай дӀадоханчу хенахь сразу цунна иштта хиъна, иштта кхузахь къизаллаш лелийний, вай дӀадохуш, Хьайбахахь иштта нах багийний, мичахь хӀун ду, жима стаг ма хилий, хӀетахь 22 шо бен ца хилла цунна вай дӀадохийначу хенахь. ТӀаккха Мартан тӀехь больницехь нах багийний, и хӀуманаш хууш уже шен и боль, тӀаккха дӀавоьдуш, кхузара дӀадохучу дийнахьа, цу дийнахьа цуьнан иза хьехьа а еза ю цуьнан и болезненный материал ю цуьнан иза чӀогӀа йийца езаш иштта, Турло гӀаьгара, уьш дӀабоьлхуш цунна эц, цуьнан вашас цунна эц библиотека, чӀогӀа шикарный цу хенахь библиотека хилла цунна. ТӀаккха и цу чу вай дӀадохучу дийнахь ара а ваьлла, юха цхьа хӀума дага а деана, юха чу веана, шен цхьа и хьаэцча, кхуза юккъехь хилла, дӀадохучу дийнахь эцна юха хьаэцча, «Положите на место», аьлла, шен чуьра и цхьа книга хьаэца йиш йоцуша, и оццул шен еза хеташ йолу оцу хӀуманеха, иза чӀогӀа шен и тӀе Ӏадам бина цунна вай дӀадохадар, иза хала хӀуманаш нахана а гина, и делахь шен гениальный стаг ша хиларе терра, цунна ойланаш дукха чӀогӀа хилла-кх цо, цунна хала лайна-кх и топонимия вай дӀадохадар. Оцунна тӀаьхьа и вай кхуза кхин, вай пришлый нах ду, вай кхузахь Ӏийна а дац, вай аборигенаш дац, массо а меттера вовшах кхетта сброд ю бохуш, иштта цхьа хӀуманаш ма хилий вайна дуьйцуш. И топонимия язъян волавелла-кх и, пока живые люди, и баккхий нах, иза уьш болчу хенахь. Иза дальнейший ша йолу жизнь цунна оцу тӀе яхийтина. Иштта юкъ-кара язъеш бен ца хилла цо уже поэзи, иза хӀума юха, и шен болх, и как педагог, цкъа ма даьхкинехь ГӀойтӀахь директор школы хилла, и тӀаккха юха Мартан тӀехь хилла, юха кхузигахь хилла, хӀара школе, юха цуьнан цӀарах ю и школа, кхузигахь хилла. И бераш дуй, и кегий долуш дуьйна дац царна Ӏамадан дезаш, уьш кхето дезаш, церан даг чу дилла дезаш лоруш хилла-кх цо и, дилла а дуьллуш хилла цо и, цига хьуна дуьйцуш кхийтар ца кхийтар, царна Мунаев ИсмаӀал ву-кх вай учёный, цо ша цуьнан четвёртый классехь вара ша бах цунна и ГӀойтӀахь и директор школы веанчу хенахь. ТӀаккха цо ша долу бере дитта дӀаде Ӏамадинера баха Амис. ТӀаккха хьан вогӀу-вогӀург синтарш дӀадоьттуш хилла. ТӀаккха эцу хи юххе хьа а хиларе терра, хьа а йоккхий, цхьа таллаш уьш а дац, и дӀадоьттуш хилла цо и дечиг йоцу берашка. ТӀаккха пхьагалш лелайойчу, лелайта йолийна, бездельникаш ца хилийтар ма дуй, массо а и вовлечены были дети, хӀинца массо а ша долу бер болх беш хилла-кх уже цӀахь, кроликаш лелайойтуш юха, Ӏуьйранна хьан вогӀу-вогӀург, ами ас цхьа дитта дӀадоьгӀна хьуна, ами ас кхо дитта дӀадоьгӀна хьуна, тӀаккха и дӀадогӀар хӀун дара, и синтар, и цхьа а йоккхий, и чӀишаг лаьттах чу дӀаӀуттар бо, и юхца и йолу, и лесополоса цо иштта яйтина. ТӀаккха иза шаьш тӀом болчу хенахь цунах доккха беркат делар бан юха, и уже дӀасавала йиш йоцуш хилла иштта, хьайн цунах дечигаш, дечиг доккхуш юха и дага а деш, оццу иштта беркате дар бан тӀаккха. Берана шена тӀейохка хӀума эца, и кроликаш йохка а юхкуш, юха цунах шен сискал яьккха, бераш уже ойла юкъе лелаш, бездельничать деш бераш ца хилар бан. Совдат, иза чӀогӀа педагог хилла, иза вайн, иза гучуделар вай, да. ТӀаккха, Совдат, вицвале ахь дона, Мунаев ИсмаӀала хьахийра. Цо элар моьттуш ву со дона, цо вай юьйцуш йолу конференци яра, и 12-чу июнехь хилла йолу, всероссийский научно-практический. Ахьмад Сулейманов бина болу болх, топонимия Чечено-Ингушетии, шен цхьа хьеший бу бахара цо, Швецехь дона этнографический институт ю бахара цо, цара иштта дала, и ши цхьа белхаш буй шу этнографический, шайна бовзийтахьара аьлча, ша и Ахьмада бина болу и болх, и жайна дӀадахьийтинера боху, цара шайн английский матте, шайн шведский матте даьккхина, таллам бича, уьш цецбевлира боху, и болх дона институто, хӀа, Исмаилс аьлла хилла-кх, и цхьана стага бина, Ахьмада цхьана стага бина хилла аьлла, иза аьлла хилла цо цаьрга, уьш чӀогӀа инзаре цецбевлла, иштта сатийсар элира-кх цо, иштта хила йиш яц хӀара болх, институто бина хир бу хӀара, хӀунда аьлча дукха болх бу хӀара, инзаре дукха болх бу аьлла. Цундела иштта вай Ахьмад Сулейманов корматаллаш цунна дона, иштта йийца дезаш ду-кх вай, Совдат. ЧӀогӀа Дела реза хуьлда-кх шуна и дийцарна а, цуьнан бала хиларна а, и хьакъ долуш-м вара и вийца. Цкъа а багара вахьа а ца вуьллуш, вийца а хьакъ волуш стаг вара, хӀунда аьлча шен гӀуллакх деш лелла стаг вац-кх. Мехкан гӀуллакхе, мехкан бале, иштта и нохчийн мотт, и хӀинца, оцо чӀогӀа тӀеӀаткъам бина, чӀогӀа преданный ученикаш хилла цуьнан, и цхьаболу ученикаш бу уьш, и МусагӀара цара дуьйцу лаьцна оцу дукха чӀогӀа дика хьавас юха и спектакль хӀоттийна хӀинца иза гайтар маситтаза а хила а хила и, цуьнан цӀе а хилла хьалха, «Покоритель молодых сердец» аьлла. И молодёжь чӀогӀа го бой иштта цара, хьалоцуш хилла иза, цунна чӀогӀа тӀеӀаткъам беш хилла-кх цо царна. И Умхаев Хьамзат, и Елсаев Ӏаламхади, иза-м ша цо ма бахара, иза жима а ву, иза посчастливилось один раз бахара цо, вуьш-м цунна юха, вуьш а цунна гондахьа лелла нах бара, особенно Хьамзат, хӀинца и Муса, Бексултанов, цуьнан, Бексултанов кхуза чохь, кху юьртахь, иза и Муса, и ши Муса, и Апти, уьш, Яшуркаев Султан, Яралиев Юсуп, иштта дуккха а иштта ученик, и Джанаралиев Ӏимран бохуш, «Стела Ӏад» журнал, иза вара цуьнан цхьа. Уьш а цунна дийнахь-буса аьлла цунна, хьа а боцу, буьйсанаш йохуш, и де иштта Ӏаш а хуьлуш нах бара, чӀогӀа везаш, лоруш, цунна гондахьа лелла нах. Совдат, со ца аьлча ца волу, хӀунда аьлча цара и къа балхош, и бала балхош, со конференцехь вуьшта а, тхайн вовшахкхеташкахь а, цара дуьйцуш дерг хӀун дара, хӀара дона, хӀара музей, мемориальный музей, иза хилар дика ду, делахь, иза шоръян езара, уьш хила ма езара, хьажа тӀелаца дона, йохкам болчу агӀор хила езара бохуш цара и дуьйцуш ма дара хьуна, Совдат. Цундела цара къахьоьгуш ма хилли, цара, вайна ма хаара, цуьнан цхьа эвла йистехь цхьа керт хилла, цигахь шайн цхьацца бӀонаш еш, цхьа гӀишло еш, цунна хӀора денна гӀо деш, Ахьмадас олуш хилла цаьрга, массаьрга дона шайн ярташкара тӀулгаш дайша дона, кхуза и бӀо ечу хенахь цу юкъе яхийтина, вай ерриге къоман хьалоцуш меттигаш ю вай Нохчийчоь, меттиг хӀара ю хӀара, иштта ша дӀаваьлча, кхуза дона яздархой, хьехархой дона, вай къоман нохчийн мотт Ӏалашбеш болу нахана меттиг хӀара яра бохуш, дийцина ма ду, дийцина? Дийцина бахара суна, и цуьнан иштта истори суна хаа а ца хаара, и хӀинца цуьнан и ученикаш цигахь шаьш белха волха а оьхура, иштта цӀе кӀурдайна, яйна, дӀайойла юьрташкара беана тӀулг бу бахара цара цига биллина, массара а цига иштта баийтара, иштта тӀулг биллар бахара. ТӀаккха иза дӀа чекх ца йолуш йисар и, дӀаелар и хӀусам. ТӀаккха цуьнан вай дӀадохучу хенахь а кхуза юккъехь Ӏаш хилла уьш меттиге. И дӀа, цунна, цо дакъаза даьккхина тхо, цу хӀуманна тӀехь долу гӀуллакх дуй, иштта хаза, хӀинца Абузари, Мамакаеви, церан санна, иштта музей, хьан керт, ков, иштта хаза цу тӀера дӀа дан ма дой, и хӀума, Иштта шайн кертахь ю-кх, цуьнан а ю, цуьнан а ю, тӀаккха хӀокхуьнан и дан аьтту боцуша, тӀаккха кху юккъе нисъян гӀоьртина дина йина ю оха, хӀетта иза оццул йина а доккха дуьненан мех хета тхуна и йича. ТӀаккха хӀинца, йоккха хилча, хаза нехан санна дика гӀуллакх дара, да. И хӀинца и латта юха хьа ца делла царна, и вай цӀа даьхкинчу хенахь, оцу чохь административный зданеш уже цу юкъе дахана иза, цу чохь сельсовет ва складиш ва масане уьш, пхьалгӀа а, шайла хӀума и хилла цу кхеран кертахь чохь а. ТӀаккха уьш хьа ца елла кхарна, амин. Цундела оцу школьный дом, оцу квартира чохь, и квартира, кхин вуьшта латта, иштта цхьа ойла йистехь делла долу цхьа латтара, иза а ю хӀинца. Иза совет Ӏедал доьхча цара, цу тӀехь иштта ян йолийна цхьа меттиг иза а ю. Цу нехан хилла, царна дӀаезачу тӀаккха иштта юха царна юха дӀаяла йийзара иза, езна-кх цунна, и чекх ца елара, и цунах и дӀаделара, йийца аьтту болуш, ас йийца аьтту болуш, хӀета юьтий яц и, хӀунда аьлча хӀунда кхаъ ма. Саудат, хьан пурбанца со кхайкхам бан валара вай нохчийн къоман куьйгалхочун волуш волу, вай паччахь волуш волу Рамзан Ахматович, сийлахь куьйгалхо, сийлахь Рамзан Ахматович, общественность цӀарах дехар ду Ӏедалега, хӀокху музейна гӀо дар. ХӀара музея хьаша-да тӀелаца а юьхькӀам болуш хила езара хӀара. Кхуза хӀара цхьа чоь йоцург, кхин иштта выставочный павильон эр ду-кх вай, кхин йоцуш ю. ТӀаккха Саудатца ма-аллара дона, иштта талламхой бехкаш, исследовательш бехкаш, царна дона, чохь болх бан меттиг яц, нагахь санна и соцуш хилча, дӀавижа меттиг яц. Дуккха хӀумаш ду кхузахь кхачам боцуш. ТӀаккха дона, масийтта совещанешкахь аьлла а дара, вай объекташ кӀезиг ю, туристический объекташ иштта генара нах, хьеший, туристаш бехкаш гайта, дӀагайта, юьхькӀам болуш дӀагайта меттигаш кӀезиг ю аьлла дуьйцуш дара совещанешкахь. Цундела хӀара меттиг дона цхьа жима тайича, цхьа жима битаме ялийча, ларт ялийча, хӀара юьхькӀам болуш меттиг яра, кхуза Ӏин мел шуьйра кӀорга ду аьлча, иза-м дона хӀинца вайн хуур дац, таллам ца бича. Цу тӀехь шорта бан безаш белхаш бу. Ахьмад Сулейманов вайн дитина, йитина йолу лар, иза чӀогӀа беркате лар ю, цундела хӀара меттиг Ахьмад Сулеймановс лаьцна долу хӀума, цуьнца йолу музей а Ӏалашъян езара вай, хӀокхарна гӀо дан дезара вай. Иштта дона дехар ду-кх сан паччахьега, куьйгаллехь лаьтташ болу вай накъосташка, шайн аша гӀо дича, халкъера, нахера баркалла хир дара, тӀаьхье беркате йолуш хир дара. Иштта дона, Саудат, суна къинтӀера яла, иштта дехар дан лаьара суна вай Ӏедалехь, куьйгаллехь лаьтташ болу нахе. Ма ца и нийса, иза тидам чӀогӀа беш ма буй цара хӀинца, олуш хилча, иштта цхьа шор яра, жима шор яра, тӀаккха иштта цхьа жима благоустройство, и привлекательность. ХӀинца тхо нацпроект юкъе дахийтина ду хӀокху шарахь. Хьаоьцуш, нацпроект России, «Культура России» юкъе. ТӀаккха тхуна хӀинца оборудование иза юллуш. Даже хӀинца и дӀахӀотте иза меттиг, и юкъе меттиг яц-кх тхан хӀинца. Жимма расширить дичи, иза оцу тӀехь чӀогӀа доккха накъосталла хир дара тхуна, тхан аьттонаш болуш нах а дац тхо, кхин бакъдерг дийцича, тхайн ма-хуьллу хӀара кхечарах тӀаьхьа ца диса гӀерташ дохкуш ду тхо делахь а, ну, я и дан ницкъ болуш нах дац тхо, бакъдерг, и хӀинца и дӀахӀотта, и оборудование хӀума хьаеача, чӀогӀа хӀинца хала гӀуллакх ду-кх тхан хӀинца, и ремонт ян езаш ю, и хьалха-м чӀогӀа вообще йоккха хетара тхуна хӀара тхайн хила а ца Ӏемина готтара и хила. А хӀинца Кхечанхьа яккхий музейш иша хилча, хӀинца наха а хьабеа веа-веанчунна Амина дуккха йоккха меттиг йогӀур олу. Жимма хотя бы иштта цхьа расширить дича иштта чӀогӀа доккха. Дала мукъалахь, вай теш ду, хӀара вай паччахье вай къамел дӀа а кхочур ду, цуьнгара гӀо-накъосталла хир ду, Дала мукъалахь. Совдат, хӀинца цхьа жимма экскурси е тхуна, цхьа жимма дона Ахьмадах лаьцна. Цо диллина долу и сурташ, церан вовшахкхеташ кхел болу нах, цунна тӀеэхна болу нах, цхьа жимма е тхуна экскурси. Мухьаммад, хӀара иза вай хьалхара президент, приветственное слово ю. Ахьмад-Хьаьжи. Кадыров. Конференцин цӀе яккха йиш яц, Дала лорийла церан цӀе. ХӀара 20 шо хьалха. 20 шо хьалха, 2002 годехь ду хӀара, цо конференци я Мартан тӀехь, хӀокхунна хьокъехь, хӀунда аьлча хӀара дехьарнаш, сехьарнаш, массарна а везаш стаг ву. Сурташ иза вай 62 годехь яра, иштта араяьлла цхьа каталог ешна ас цхьана жуьгтичо яздина зудчо. Цкъа вай нохчий я гӀалгӀай художникаш хилла а бац аьлла дара цу тӀехь. ТӀаккха хӀара 39-й годехь Владикавказехь, Ростовехь выставляться а деш художник хилла хилла-кх иза. Цу хенахь жимма ву и, 16-17 лет он уже выставлялся. Дукха чӀогӀа говза а дохкуш, суна ца хаьа, дукха чӀогӀа говза сурташ хилла бах цуьнан, иша хилла а хилла, юха вай дӀадохуш а цуьнан и сурташ, портреташ вай музей чохь дисна. Оцу музей чохь уьш уничтожить дина, уьш уничтожить де аьлла хилла бара, уьш дӀадойла уьш. ТӀаккха хӀара ша художник хилар кхин цо цкъа олуш а дацара. ХӀара цхьа альбом ю, окху тӀехь хӀара для эскизов, хӀара тетрадь для эскизов аьлла дара. Оцу тӀехь, цу тӀера хьадаьхна, оха дӀадехкина ду, оха хӀиттийна ду, уьш выставить дина ду. ХӀара тетрадь ду, хӀара дӀадохучу хенахь, 39-й годехь цо доьшуш волчу хенахь лелийна хӀума ю. ХӀара цигахь и выставкашкахь хилла хилар, и художник хилар, уьш а хӀара свидетельстваш ю хӀара, меттиге чохь гуьйна цуьнан было на выставке побывал, портрет. Тоьшаллаш дуккха а ду. Иза Хасиев Сайд-Мухьаммад Ростовехь цхьана шен исследование, цо юха эла, иштта цигахь яздина хилла-кх, был художник из Чечни, был на выставке аьлла. Цо юха хӀокху чохь тӀаккха хьаьжча дуккха а свидетельстваш карийна-кх тхуна цунна и художник хилла, цигахь хилла хилар. ТӀаккха и раненый Шарипов чӀогӀа деза цхьа хезачу и портрет дара цуьнан, бакъдерг цунна иза расстрелять дина 95-й годехь цуьнан квартирехь. Массарна а дагадогӀуш а дара и, цуьнан и оцу тӀера ксерокопи, и раненый Шарипов аьлла иштта и хӀума. ХӀара иштта. Цхьацца иштта хӀуманаш ду, юкъ ду кхуьнан. ХӀара картина, иза даьхна, иза тӀамехь дона. 95-й годехь оцара хӀаллак хилла, хӀара цуьнан копи ю. Копи ю, иза ю, иштта ю. ХӀара цуьнан шен ден кехаташ, ненан кехаташ, уьш а тӀаккха цо дӀа а яхьна, хьан цӀа а еана хӀуманаш ю-кх хӀара, и ду и кехаташ Казахстане дӀадохучу хенахь цо дӀадаьхьна, юха хьадеана долу документаш ду. ТӀаккха иза чӀогӀа хаза нехан санна хьекъал долуш Ӏилманча хилла хилар билгало хӀун ю аьлча, вай дӀадохийначу хенахь, сразу же цигахь шина баттахь казаки мотт Ӏамийна, Цу казаки берашна гӀазкхи мотт иза хьоьхуш, цуьнан болх беш хилла-кх даже цигахь учитель юха царна. Русский язык болх беш волу. Иза юха уже казаки мотт Ӏамийна, царна, казахским детям преподавал казахский язык даже. Иштта цхьа талантливый человек, талантливый во всём бохург, иштта похӀма долуш стаг хилла, иштта тӀаккха. Саудат, гайта и нохчийн топонимия, и цо и болх дӀаболийна йолу сурт шу ма юй, билгалонаш юй вай? ХӀинца хьала хӀара гой хьуна меттиге, ах, со кхузиге. ХӀорш гой хьуна, и дукха чӀогӀа хала бина белхаш уьш хилар билгал бу хӀара. ХӀара язйина хӀо меттиге вахьдехкана хьа, хӀинца ма эц компьютер чохь, царна ца оьшург дехьа доккхуш, сехьа доккхуш и деш, вахьдохку хьа хӀинца. ХӀара Шара ю, тайпана хьа, хӀара ЦӀеси ю, хӀара. Да, хӀорш гой хьуна, хӀорш иштта дишни, иштта чу иштта и чоь юза а юьзна вахьдехкана хилар хӀара кехаташ дуй хӀорш. ХӀорш меттах даьхьа йиш яцара, хӀокху гонтахь юха чейна кӀур бар биллина. ТӀаккха ахьа и хӀинца а меттах яьккхина, и чан дӀаяьккхахьа, всё, иза йоккха трагедия яра, всё, связь дӀаяьлла. ХӀинца шена и мичахь карор ю, иштта чӀогӀа лерам беш болх бара, лерам беш болх бара. ТӀаккха ала олий, хӀара ю рукопись ара а ваьлла, вола а велла, цо нахана, нахе дӀа а оьцуш хӀинца, тӀаьххьара оцара ала олу, кху дуьйцуш Ӏумар хезар кхунна, Хасавюртара вара цига, цаьрга а дӀа а оьдий. Цигашкахьа иштта хуьлуш хилла, Абузарега воьдий, цигара юха Ножай-Юртовский районехула волале лелаш хилла. ТӀаккха любой юрт дӀа а воьдий, хӀей, берашка школе а воьдий, цӀахь баккхий нах буй шу олий, хоттуш хилла, тӀаккха бу олуш хилла, юха цхьацца тест хилла цуьнан еш берашна, иштта цхьа жима, мича тайпана ву хьо, хьенан ву, ден цӀе хаьий хьуна, иштта хаьий олий. ТӀаккха и хуучунна, цхьа жима активный, и хууш болчарна. ТӀаккха цӀахь мила ву шу, иштта да вуй, нана, и баккхий нах ву. Со дӀавигар варий ахь цига, юха цига дӀа а воьдий, ю церан иштта ю, и язъеш. И дукха чӀогӀа боккха болх бу цо хьалха, эцциге цу хеннахь цо вай цӀа даьхкича, ша долу хӀума а дитина. Оцу тӀаьхьаваьлла лелла-кх иза. Чу ца вуьтуш дуккханна оцу Дагестанехь, дехьа, сехьа, гӀалгӀаьскхи Ӏаш болчу меттигашкахь чу ца вуьтуш а, лелаш а хилла. Юха кхузигахь а вай махкахь а Ӏаш а ма хиллий уьш, тӀаккха цаьрца чу а ца вуьтуш. ТӀаккха юха вукхара Ӏедалехь болу цхьаболчу оцара питана лелош ву бохуш, и олуш хилла. Мотт чӀогӀа бетташ хилла, чӀогӀа хьийза чӀогӀа вайтана. ТӀаккха хӀинца цу хенахь, хӀинца тахана любойчунна хӀара справочник ю, настольная книга ю, история ю, паспорт яздеш, паспорт Чечено-Ингушетии ду хӀара хӀинца. ТӀаккха хьайн тахана къанваллалц хьо цхьа хӀума бала а боцуш лела а лела, тахана хьо мичара хьаваьлла аьлла, хьо хьажа лиъча, хьо мича тайпана ву, мичахь ду, хьо тӀехьаьжчхьана, хьайн шайолу хьан даннаш кху тӀехь йолуш ю хьуна, мичахь хӀу гу лаьттина, хӀу хи хилла, и дина хьан цхьаьна гергарчара, кхечара язйина, хьан дӀадийцина хилла хир ду цунна и. ТӀаккха цунаха дукха чӀогӀа дукха нахана баркалла а хуьлу и. Олу цунна дукха чӀогӀа мехала хӀума ду и. Хьуьлла цхьа хьарамо лелош волу стаг вуй, оцунна иза цунна иза реза хир вац цунна, хӀунда аьлча кху тӀехь бакъдерг хила ма дезар долу дела. ТӀаккха и Хьайбах книга оцо шуна хезна хир ду, и Гаев Саламат, цо нах кхоьруш хилла, боьхьаш ца хилла, уже И язъеча, и массо а хӀинца 750 человек яздина. Иза йолуш ю цуьнан данныйш церан хилла ю. Шена ша тетрадь, ручки хьама иццнехь, уьш, церан мотт дӀасоцу, иштта хьо лаахь, хьо цигахь хьан байъина нах бара цигахь. Хьо цигара хила, ду, хӀа. Иза цо первый волавелларг Амима вуй, и цу хан цу тӀера дӀадолийна ма дуй, цо дукхах дерг иза и хӀаллак уьш биний, цига дӀадоханчу хенахь цхьа кхетта царна, иштта нах байъиний, иза хууш хила и, и он тайна йолу следствие оцу хӀуманна чӀогӀа болх беш хила, юха цӀа даьхкинчу хенахь массо меттехь и бахьанехь а дукха хьийзош хила. Вай дӀадохийна цигахь Казахстанехь долчу хенахь, на границе с Казахстаном хила уьш. Цига дехьа а волий, бежнаш сехьа а лохкий, дукха нах мацалла ца болийча, иза хезна дара. И бежнаш юха оццахь казаки молла хила, цуьнан кӀант хила, хӀокхунна дружить деш, кхунна гӀо деш. Оцара оцу минотан как будто казакаш вайна луш долуш санна, раз-раз олий, разделать дой, и жижиг хӀума юха гӀийла, оцу масан леш болчу нахана дӀакхачош хила. Юха цигахь иштта бандформирование создать дина аьлла, чувоьллина а хила, и тӀаккха цигахь иштта и леладо ахь бохуш. И, ну, дукха ду цуьнан хӀуманаш, дукха дийцина ца валлалц, оцу цхьана стаг хаза нехан санна чӀогӀа дина хӀума, доккха хӀума хилла ца Ӏаш, доккха хӀума ду. Со цхьа воккха, моча а вузе, цхьа воккха стаг вогӀура. Але, мича ву хьенех олий. ДӀа чӀогӀа цхьа месал куй тилий, цхьа чӀогӀа иштта, ну, цхьана ши жихьа бежахь ваьллачуьра хьавогӀуш ву-кх олий хетара. Кхетам, кхетам. ХӀокхо хӀун леладо те бохуш, со реза а йоцуш, со кхин иштта хилча. Иза а оьций, дӀа чу вуллара оцу школа чохь, дехьа цхьа кабинет яра цунна оцу чохь. Де а, буьйса а доккхура цо оцу боккхачу, оцу стагца, суна дагахь со йолчунна. ТӀаьхьа юха кхин иштта ниша а хуьлура. Юха яа хӀума хьан чу кховде а олий, яа хӀума дӀа чу а кховде, даже чоьхьа а ца йолуьйтура оцу стагца цо. Оказывается, и хилла хиллера, кху тӀехь уже эфире велара и, и декъий дӀадухкуш цигахь, уьш хьадохуш лелла волу стаг хилла хиллера, Хайбахахь. Иштта и баккхий нах хьаоьхуш, и деш цаьрца, и дуьйцуш, болх беш, и болх беш хилла хиллера, и цо хӀун леладо а ца хаьара, и хӀара и баккхий нах иза, чӀогӀа къайлаха лело безаш ма хилла, и хилла, чӀогӀа, чӀогӀа хилла ю. ХӀинца хаьа вай, хӀунда хилла? Де. Дела реза хила, Ахьмад. Дала гечдойла. Дала ялсамане хьаша войла, везан Дела. Амин, амин. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. ХӀара и къонаха мила ву, и меллаца веха хаттар ахь соьга шинахь Ӏаш, вай дерриг дуьне ду къонахчу меха, хӀара дуьненан къонахий белшаш тӀехь дай бохуш, и байт ю хӀокху тӀе яздинарг хӀинца. Къонах мила ву и меллалц веха хаттар ахь соьга шунехь Ӏаш вай. Дерриг дуьне ду къонахчу мехара, дуьненан къонахий белшаш тӀехь дай. Къонах вехийца даймехкан сийна, даймехкан сий лардеш вала а ле, ле иза кхин ваха ца лууш санна, лен воцчу сийлалле кховдаеш цӀе. Ца лууш ца ле и вайначул ваха, и вайн махкана хьалхара ле, хӀара дуьне мел деха къонахий беха, Ӏожалла лийр йоцчу сийлалле хьош. Терзан тӀе ца дуьллу цо деши даьхни, халонехь хадо чохь хьуьнаран мах. ХӀара дуьне мах болуш шен корта буьллу вай маршо ларъечохь сагӀа до шех. Иштта йо, еха байт йо. И хӀокхунна тӀетоьхна а тхуна чӀогӀа доккха совгӀат хилар, иза Рамзан Кадыров са цунна, Ахьмад-Хьаьжин 70 шо кхаьчча юбилейный книга тӀехь Ахьмад Сулейманов. Дешнаш шена хазахетар тохийтина ма дуй цара. Да, Дела реза хуьлда цунна, иза де чӀогӀа тхуна мехала хир, доккха, чӀогӀа доккха совгӀат хилар тхуна цунах. Саудат, иза конференцехь хилла йолу Ахьмад Сулейманов накъостий, ученикаш цара Ахьмада дон пондар локху ма элара, пианино локху ма элара, цунах дерг алахь? Локхуш хилла чӀогӀа массо а тайпа, и дечиг-пондар, Ӏад хьокху пондар, пианино, массо а хӀуманна, даже шедаг, олий, зурма локхуш, и шедаг оха цуьнан. Иза а тӀехь массо а хӀуманна тӀе корматалла йолуш хилла, говзалла йолуш хилла, цо локхуш хилла. ТӀаккха и хӀара пондарш ма тхуна совгӀатана хӀинца хӀара музей хьайиллича суна иштта делла хилла ду, цуьнан цхьа, цуьнан пондар бац, хьала цхьа балалайка бара, и балалайка а тӀехь локхура цо шен, вон пианино оцу дехьа чохь бу, Дала, чӀогӀа корматалла елла, массо а агӀор корматалла елла хилла стаг ву-кх иза, валлахӀи, доккха хӀума хилла цхьа, дӀахьаьжча, хӀара ву ду те аьлла, хӀинца хӀара беций, хӀокхуза хӀинца хьалха буьдуш хӀара, хӀокхуза цуьнан, вай беций дарбаний, Умаров, по настоятельной просьбе Мухари Умаровича Умарова были подготовлены вот эти материалы для его докторской диссертации. Вай нохчийн маттахь муьлха бецаш хьаладолуш ду, хӀун дарба ду цаьрца, шадерриге талам. Дарбанеш, ю массо а хӀара билгалъяьккхина хӀокху личный, ша йолу уьш хӀинца вай йолу я беций цӀераш, дечкий цӀераш, массо а хӀума иштта яздина хӀара архивный вай йиллина хӀара оцу иштта ю. ТӀаккха массо а хӀуманна тӀехь болх беш, болх хилла-кх цуьнан. ХӀара Гуьржеха а оьхуш, чӀогӀа цигахь дукха хьеший а бара цуьнан, цигахь институтехь цигашкахь болх беш, цигахь исследовать еш хилла, чӀогӀа дукха герга, хӀокхунна чӀогӀа реза бара, хӀокхузахь гой иштта массо а хенаш, и фотоаппарат иза а оьций, дехьа дӀавоьдий, цигахь болх беш лела. ХӀо меттиге хӀара гой хьуна, хӀо меттиге оццан, оцу боьрдах, оцу дӀа а воьдий, палатка а тухий, месяцами цхьа баттана иштта дӀа а воьдий, тӀаккха шийлачу хенахь, шайн жехь, бежа болу уьш бац, царна, церан кхин Ӏа меттиг йоцу, оцу жа долчу йовха хилийта, цу юххе палатка а тухий, вахахой, уккхой, оцу пещери чу, цана оцу чуьра, оцу ехка, я лаьттачу, оцу тӀера чу вожа, сахьт бен доцчу, оцу цигаш изучать деш лелла. А хьуьлларниг и походный материал ю цуьнан, и цуьнан хӀинца йолу вещмешоки, котелоки, спальный мешок, чайга цо цига, цо лелийна цуьнан, иза цуьнан походный материал ю. Иштта хӀара карташ, карт цо, ша диллина карташ чӀогӀа дика дохкуш хилла цо. ТӀаккха къаьсттина чӀогӀа цунна тӀеӀаткъам бина болезненный вопрос дара цуьнан, иза вай дӀадохучу хенахь хьабаьхкина болу цара дика карташ дохкуш хууш ву бохуш, хьуьлла хӀинца дӀа а вуьгуш хӀокхуьнга дохкийча хилла, и не знали вай, дохадан баьхкина бу бац, тӀом тӀекхочуш бу, цигахь иштта карташ даха. ХӀа, 40-й, хӀа, тӀом баьлла, тӀом боьдуш болуш, хӀа, 42-й годехь иза хьуьлла первый секретарь райком комсомола хилла иза уже Итон-Кхаьллахь. ТӀаккха и хӀара иштта волу дела, кхара карташ вай дӀадохадан кечам беш хилла уьш, дохкуш долу карташ дац уьш, иза инзаре чӀогӀа дагахь балам бара, царна хилла-кх иштта использовать вина. Оцу дехьа чохь цуьнан мемориальная комната эшахь цу чу. ХӀа, иза оцу чохь цуьнан, хӀа, и пианино иза хилар. И дӀаволуш цуьнан хилла диван ю иза, Бексултанов Мусана, царна чӀогӀа безам хеташ ю иза, шайн йойш дика шаьш хи тӀехь Ӏийнера бохуш ю. ХӀара пианино цо локхуш лелийна хилла сурташ тӀехь а цигахь а ву. Цуьнан хилла хӀара шен цо язйина йолу книгаш, уьш а йолуш. ТӀаккха и цветной телевизор, дуьххьара ГӀайрсолт, Эльмурзаев ГӀайрсолт бохуш вара, партийный руководитель. Руководитель вара, обком комсомола цӀахь и вара. Цуьнан ученик хилла вара. Иза Усамов Юнади, Нуради, уьш а, и дукха чӀогӀа руководительш, учёныйш, уьш а цуьнан ученикаш вай, хьошалла бохуш, дукха хьошалла лаьттина, яра хӀара хӀусам хӀинца воссоздать йина оха, дара, дара. Ай, хӀокху чу хӀара йина, новый йина ма юй, и цуьнан ма-хиллара аьлла, иштта дина, йина ю-кх тхан хӀара. ТӀаккха Ахьмад чӀогӀа хьажа тӀелоцуш везаш хилла бохуш, ЧӀогӀа везаш хилла цунна, хьаша ца вагӀахь, и хӀусам а лоруш ца хилла цо тӀаккха. Цундела ма юй и Дела вай, хьо могуш-маьрша ма гӀелвелла хир ву хьо бохуш волу классика, вай нохчий хьаша да тӀеэцар ду вай нехан оьзда дош бохуш ю вай, буьйса, Ӏаьржа буьйса, дарцо лойси, кхийса йо бохуш цхьа илли ду-кх, и некъа илли, тилвелла цкъа иштта лам чохь висина, иштта чу вахана, цигахь ша тӀелацар иштта цо приветствие, и хӀума ду-кх цуьнан и илли. Ша долу иллеш а цуьнан цхьа масал хилла хӀоьттина вайн къоман юкъахь лелаш йолу классика хилла лаьтташ ду-кх. Иза визитная карта нашей республики ю и, Дела вай, хьо могуш-маьрша ма гӀелвелла хир ву хьо, кху тхан тишачу хӀусамах вашахь даккхахь тхоьца дина шо бохуш, иза илли ду-кх и цуьнан. Дагаев Валица локхуш йолу почти ша долу илли цо иштта даьккхина, иштта хилла ду. Иштта хӀуманаш ду-кх, Мухьаммад, ца хаьа. ГӀуллакхаш дан дина цо. Сауда, тӀаккха Ахьмад Сулейманов кхолларалла йоккха ю, цо бина белхаш беркате бу, хӀорд санна дон, баккхий онда белхаш бина цо. Цундела цуьнан цхьана передачехь вайга шадерг дийцалур дац, ахь пурба делча, тхо кхин а масийттаза догӀур дара, хӀунда аьлча кхин а хаттарш дисина вай, хьан пурбанца вай тахана дуьхьалера шу долчуьнга дахкар дӀадерзадо. Хьуна Дела реза хила тхо кхайкхарна, тхо дакъалацарна передачехь. Дала мукъ лахь, вай жим-жим Ахьмад Сулейманов волуш волу къонах нахана, вай нохчашна, уггар хьалха нохчашна дӀа а вовзуьйтуш, иштта дон белхаш бийр ву вай, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. Музей бохуш дерг дукха беркат ду. Цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла, Олдазаркотара музей йиллина Сулеймановн цӀарах ала мегар долуш. ХӀинццалц оха музей чу болх бечу хенахь суна гучудаьлла куц ду те аьлча, хиъна куц ду те аьлча, тӀаьхьакхиъна куц ду те аьлча, оха музейх оха юьртарчарна, оха районерчарна, оха махкарчарна, кхечу пачхьалкхена тӀерачарна хазне санна боккха пайда баьлла кхунах. И пайда хӀора дийнахь массара а оха чу веначо оьцуш бу. ХӀокху чохь 1600 хӀума ю. Ахьмад Сулейманов йисна а ю, цуьнан несо ларйина а ю. Тахана оха чохь экспозици олуш дукха цхьа дош догӀу, экспозици йина охьаехкина а ю. ТӀаккха оха хӀора дийнахь хӀокху чохь и болх бечу хенахь, хӀокху музейх пайда балар хьалха, дешнаш наха олуш ду-кх, музей Ӏалашо кхоъ ю олуш. Оьрсийн маттахь аьлча, цхьа Ӏалашо иза кхиор ду, воспитание, ШолгӀа йолу кхуьнан Ӏалашо иза образование, шен Ӏилма айдар, кхоалгӀа йолу кхуьнан Ӏалашо хӀун ю техьа аьлча, и нехан садаӀар, досуг олу цунах. ТӀаккха цунах и болуш болу пайда оха тӀаьхьарчу хенахь алсам болуш лаьтта, чу оьхуш болу нах дукхах бу. Хьалха санна бакъдерг дийца деза, кхечу пачхьалкхашна тӀера хьаоьхуш берш жима лахбелла, амма бакъду вай регионашкара, ярташкара, районашкара хьаоьхуш берш алсамбевлла. Оха ечу хенахь, музей болх дӀаболочу хенахь ма, тахана йолу оха музей меттиг ара ду-кх вай тоьуш яра. Амма бакъду, де дийне мел дели, шо шаре мел дели, хӀара музей кхуза юйла массарна а хууш ду, цундела хьаоьхуш берш алсам болу дела, яккхий мероприятеш ю оха еш йолу, я торжественный мероприяти хуьлура иза, я хӀинца санна, оха Сулейманов Ахьмад, Дала декъал войла иза, и вина 100 шо кхочуш йолу йоккха мероприяти хилира иза. Юха цул совнаха, я 1000 и 600 хӀума эр ду-кх вай, фондохранилище олуш ду цхьа хӀума. И фондохранилище йолуш йолу меттиг кӀезиг ю. И хьаоьхуш болу нах охьаховшо, уьш дӀасанийсбан а, царна хӀоранна шен-шен меттиг, шен-шен агӀо яла а, хазнех санна тахана гӀоьртина хьал ду тхоьгахь тахана дерг. ХӀунда аьлча, масала, хьалоцур вай жима машен оцу чохь, цхьа стаг, ши стаг паргӀат Ӏар ву, кхоъ паргӀат Ӏар гу, виъ паргӀат Ӏар гу, амма бакъду пхиъанал сов ваьлларг оцу чохь гӀоьртина хир ю. Иштта хӀокху музее а тахана окху чохь ши зал ю, яра экспозиционный зал ю, кху чохь по нормативу предусмотреть винарг 22, 23 ме вац, амма бакъду оьхуш берш дуккха дукха хуьлу кху чохь. Цундела сан хӀун дехар дара техьа аьлча, вай яхь йолу къонахошка а, вай махка хьаькамашка а, шайн ницкъ мел кхоччу, шайгара гӀо-накъосталла дина, окху музейх болуш болу пайда иза терзан тӀе а биллина. ХӀокху музее цхьа жимма кхуьнахьа гӀишлош, шор еш, алсам йоккхуш, ша шен меттигахь фондохранилище а йолуш, нах хьабаьхкича йоккха царна актовый зал а йолуш, чайна сака мала сакъа доккха хӀума лерина ду-кх Ахьмад Сулейманов, Дала декъал войла иза. Ахьмад Сулейманов йозанашкахь, нохчийн гӀиллакхашкахь хазнех санна лерина ду, вена хьаша тӀелацар, цунна сискал хӀотто. И сискал хӀоттор и вай Ӏадат тахана цунах ца хада гӀерташ, бевдий-хьевдий лелаш бу кху чуьра белхалой. Цхьа жимма гӀо-накъосталла дина, хӀокху музей гӀишлонаш, хӀокху музей чоьнаш цхьа жимма алсам яхар, цу тӀехь дакъа лацар, цу тӀехь гӀо оьшура тхуна тахана. Тахана вай вовшахкхетта Ахьмад Сулейманов цӀарах йолчу музейхь. Тахана цуьнан мах-м хӀетте-ветте хадалур бацара, шен хенан заман чохь тӀекхуьучу тӀаьхьено хадо мега кхуьнан кхоччуш болу мах. Со Шаматуров Сайдаш ву, цуьнан ученик хилла а ву, цуьнан гергара саг а ву, болх беш, цуьнца цхьаьна белхаш дина а ду. Билгалдуьйлуш дерг, оха юьртахь, махкахь хӀун дара аьлча, массо а жима саг, цхьа моз тӀе богӀу моз санна, Ахьмадаца охьахаа, вистхила, цуьнца марзо эца, цуьнгара хьекъал эца, кхетам эца вогӀуш вара. И санна болчу нах кхиош ю, тахана кхуьуш йолу тӀаьхье, къонахчол яхь, эхь. И къонахой дӀабевлча, хӀара дуьне дохар кхерам болуш хьал ду. Тахана долу санна долчу хӀуманна тӀехь цо бинчу белхан мах хӀетте-ветте хедалур бацара, цхьа болх аьлча, топоними бохуш болчу балхаца доьзна аьлча, оха нохчийн къоман, мехкан паспорт дина охьадиллина болх бу. И болх талла, и Ӏамо, арахь дӀабаханчарна а тахана цӀа вар нисвелла, жима а, воккха а, цуьнан топоними хоьттуш а бу, шайн юьртан дай баьхна меттиг, Татол, Шовда, и меттигаш, церан цӀераш хаьара, иштта Ӏалашо йолуш хьадеана а ду. Тахана санна долчу меттехь Ахьмадах ала дош, цунах марзо эца, хьахетарехь цкъа-цкъа кӀорда а дар доцуш, цкъа-цкъа сов а яр йоцуш, хьекъал эца, пайда эца, меттан говзалла эца, кӀорге тӀаьхьабитина болх бу, и толлуш тахана Дала мукъалахь кегий берш, доьшуш университетехь, институтехь берш, кхуза кхаьччи, талламан белхаш бар бара шаьш поэзияхь, топоними тӀехь, цунах дерг хаа материал кего лаха а лууш хилла, иштта долуш хӀуманна тӀехь, хьахетарехь вайн къоман тӀекхуьучу тӀаьхьенан марзо цуьнца йолу дӀа а яр яц, хедар яц. Дала тӀаьхье берте йойла. Дала и санна болчу нахах пайда эца, хьекъал эца, вайна кхетам, хьекъал лойла.